Pas énggal dingin ya di tengah. Lah, baiklah. Baiklah. Adi cara rangda kamu. Adi nggak malam. Keren, luar biasa penabuh niki. Jet, jet, jet. Mesti makuuk nih. Ada celepuk nih. Pas, pas gamal lah, pas nih gamal nih. Ganti brék lélé, pecel lélé. Oke, tuh. Jeng, jeng, jangan, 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 jangan. Bén, jeng, ngigel nih, bén. Tumbén ngigel nih. Adi ngejer awak ci pas dingin, dingin. Apa omongan nih? Mrek. Pecel lélé. Iya, lebihan bantal. Merdeka! Merdeka! Engkén ada pragina pesu kakas kekes kayak gini. Yo dingin, le duni ngejer. Ya dingin, ya sing dingin, sing semenane dengan hawane. Adi gitu. Karena lebih dingin hatinya dia. Adi gitu. Nah, karena kan hatinya lagi sepi. Maksud ci? Gitu ya. Ngut ci. Mana engkén? Lah, lah. Apa lala kada ci kula nih? Ngomong mau petelak. Mantan anggota DPD nih. Lah, bungut ci. Udah kasar-kasar ada anti Lola kan? Madan cai Lola ngelek mau petelak. Weh, dija-dija yang adane Lola, panggilannya pasti la, pasti la, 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 la. Lebih baik yang orang la, la, la daripada lolo, lolo. Ah, bener ya. Lebih baik la, la, la. Ci, pragina mara mentik ci, la, la, bungut ci. Ngapain mara mentik ci, sombong. Ini adan cai. Ini adan cai. Adan cai Lola. Lola terdiri dari dua suku kata, lo dan la. Lo dan la. Apa? Marti adan cai itu. Lo. Lola. Lola. Lo, long, lo, panjang. Long, panjang. La. Apa cai sing ngerti? Lola terdiri dari dua suku kata, lo dan la. Lo itu bahasa Inggris, long. Long. Artinya panjang. Panjang artinya. La. Oh, cang mau paham ci lama otak ci, eh. Apa tuh? Lola. Dua suku kata. Lo dan la. Oh. Lo, long, artinya panjang. Panjang. La, berarti la panjang. Wah. Tuh kemu lakuang. Mana ijo lakuang? Ngut ci. La panjang. Lo, la, lo, long, panjang. La, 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 laksana, laksana lantangan untuk meraih kesuksesan. Oh, laksana perbuatan. Patuh cara dini, Desa Plaga, desa kecil, oh? Tapi muncul tokoh Badung yang sangat luar biasa. Iya. Ngut ci mimpin Badung, Nyoman dini yo. Nyomanin. Man Giri. Sedeng orang adin di kita Nyoman-Nyoman. Yang telepon cang sing angkat tuh, ijo kadang dia rumah jabatan gitu. Sibuk, nah sibuk dadi pemimpin, ci sing nu dadi pejabat tuh. Telepon ci. Oke. Rame nu balik nih. Rame. Gratis tuh. Hah? Gratis. Makelo cang sing tangkil cang berpikir apa kuda petang aja begini kita kena. Ajo, makelo lolak di Jakarta. Adi kéné nasi. Woi. Eh, brengsek ci nas. Soalné adi. Wih, cai kasar ci, ci pergi mara mentik nas, nas. Ci, alusang nih pada ngomong. Ci bisa menghargai seorang seniman senior, ci. Boleh, Cang. Sing dadi kéto. Nas. Sing dadi cang orang nas. Orang nas kasar tuh, apalagi jadi lebih senior, lebih kelih. Dia nak orang nas. Apa orang? Yang ci ngomong jak cang dadi orang nas. Di orang nas. Ya jadi dong orang nas. Apa orang? Alusang nih. Alusang. Apa tuh? Tengok. Ci bungut, ci beng, ci kasar. Kasar tuh. Bungut, ci. Kadén cang halus tekan. Dadi orang nas, dadi orang tengek, dadi kasar tuh. Kasar. Apa dadi? Alusang nih, nih. Apa? Pungalan. Pungalan. Wéh, yan barong, mana ada pungalan, ada pungalan lolak. Nah, lolak kenapa begitu kepalanya? Baca kepala. Jenas, kita kena kepala. Ada gitu. Kecipir seket orang jenas, das kengken, po. Nah, ada gitu, nasi. Ada gitu, ijo, ijo mah duduk. Ini nih, Mang. Ini, Mang. Ini, Mang. Wakil Gubernur Bali, Mang, nih. Cok Aco. Cok Aco. Cok Aco, Mang. Cok Aco. Adi baik, itu kodong, Mang, ci nas kéné. Cara memisan ya, Cok Aco. Wéh. Eh, sombong, ci lah. Cang uli Ubud. Cok Aco uli penglingsir, cang uli Ubud, ci ujang wani-wani orang memisan, jak Cok Kodong. Nyén, nyén. Cok Aco, cang lah penglingsir. Beci lah penglingsir, juang. Cang katanya ngakuin. Bae sombong ci, mara wakil gubernur penglingsir orang ci. Beci, wani. Man ci orang memisan, dia beda dani senang sami, no. Orang memisan ci mara. Cang berani bertanggung jawab, kayak gitu. Wih, ci awak jabo, cang memisan jak Cok Kodong. Ada, cang ngomong gini, cang berani bertanggung jawab. Ya, buktikan. Kéné ceritané Panci Nawang. Iya. Oke, merajané di Puri Ubud merehab. Merajané di Puri Ubud merehab. Bapan cai magaé tukang kemo. Kemo. Sisan kayuné anggoné kemulan umah cai. Berarti kan memisan Betara Hyang Guru cai nih. Ngut cie. Wéh, to madan misan kayu, misan kayu. Kenapa dia ngaji? Memisan? Ci, misan. Beci memisan orang ci mara. Misan. Oh, si ngaji, mesti si ngaji. Yang ci memisan dia Cok Aco, yang ci di Cok Kodong si Cok Lak itu. Cok Lak, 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 Cok Lak, Cok Lak. Lak, Cok. Wéh, ci patuh jorok ci resep. Cok Lak itu. Cok Lak, Cok Lak. Kena cai kedék ya cang, karo cang tenat, kena cai nak nu sebet no ci. Adi sebet lah. Kalau ini ya kurna nih. Dia uli aja. Mulih, mulih. Wéh, iya nak begini jadi. Oh, bedudo, bedudo. Maksudnya? Selakuran apa bedudo? Duda. Kang alih tunangan dini di belakang. Oh, berarti bos suot jadi aja. Baju anyar, potongan jangkung. Alep sih. Uli Gianyar, plak bang bangkung. Ngece. Meningkat. Ini tergantung permintaan yang cara dini. Pak Lola, Pak Lola yang lawak. Oke. Sret, kita gitu Lola. Ini yang masang. Yang masang. Lola. Lola. Pak Lola, Pak Lola, kita yang ulang tahun STT, lakar ngalih janger. Di Sukawati ngalih janger, di. Sing perlu cang bisa dari janger. Sing, Bang. Awak kasar kéné. Ah, tinggal mati kang nih. Ibu janger tuh. Iki ada. Jangi janger, sing sengi, sing sing janger, sing sengi, sing sing janger, serian dororaloti, kelap-kelap ngalap jepun. 100 kilo ané kering jani sing laku. Pidan apa mau jani ngidih bang singa. Bicara janger jani yang di kéné-kéné tuh yang di wantilan ngigel ujan. Wung. Bu, jadi ini ngigel nih. Ujan. Pajangan. Sengaja janger mau pajangan, bungut. Buung, buung ngigel, buung. Terus ngigel. Iki carané. Oh, di sini, set, set, set. Oke nih. Ih. Pas sing macelep, ya hujané kemati. Adi nas jangir cara kubun sampi. Makampiah nas ya. Mata jangiré di guwa lagi. Cara kubun sampi. Nu banyol, cang. Nah, nu, nu, nu. Baju anyar. Cang, yén cerik-cerik, sing ada nawang, cang. Sing ada nawang. Yén lolak né tua-tua, ada nawang. Oh, karena zaman ci pidan dadi pelawak tuh nak bo makelo. Kalian ci dadi pejabat tuh. Ah, suud dadi pejabat, kalian lagi ukurannya. Pan, kita mengingatkan luka yang terdalam, Pan. Adi bahan ci, Kak, lah. Kéné unduké ia mulih. Hah? Ia mulih kadén cang kal mabalik, jeg sing teka-teka ia, bé. Bang, bo ya. Dona gitu. Jaga ke ngalih. Tidak hanya satu bintang di langit. Nyén nawang ada demen jaga. Ada, ada, ada. Nah, liu dah bajang-bajang. Ada, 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 ada. Wéh, dong. Wéh, dah dadong tuh. Dadong. Jén, dadong nyanan masal bareng ya. Masal. Uji. Tadi sing ada ci malu nyuta ulung kén bungsil lah. Mana apa ulung? Poh, ha? Nyén nyak jak cang. Adi bertanya kita nyén nyak jak cang. Eh, jani kéné, kéné naik. Kéné, kéné. Mapan iraga dini madan ngayah sing itu. Hah? Mengenang masa lalu pan ci nawang. Maksudnya? Cikal magending. Ajak ke dangap-dangap. Do magending gitu. Ah, sing, sing idang magending. Ada gitu. Punyan cepako sing ada. Ada jani. Apa? Punyan lateng. Enggak, lilin cenik ngenin. Ya lolak jadi magending sing dangap-dangap. Apa? Sucat pelat bong. Nyamblay pepadong. Wah, nyok, nyok, nyak, nyok, nyak, nyok, nyak, nyok, nyak, nyok. Gendingan apa? Gendingan apa? Lagu Thailand. Lagu Thailand, kayak suud magending teh ben sik Thailand. Iya. Minang sing nang, minang suang, minang sing nang, minang ming suang. Ada lagu Thailand, Ben. Ada cang lagu nas pedak gitu. Cang sing ngerti lagu apa nih, Ming? Eh, kéné, Nai. Iya. Ni alit-alit ni pidan sing nawang kéngkén masa kejayaan drama gong pidan. Cang sing nawang drama gong. Ci sing nawang. Jani panyak luung satu, oi. Hah? Au, pang nawang kéngkén zaman kejayaan. Ni, sing bisa gamelan. Sing bisa. Sing bisa gamelan drama. Sing bisa. Namun sing bisa, do, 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 do. Ya, ya, ci ulah udah kita menghitung lah, ci malu. Lé, ci malu pesu, bong orang drama. Eh, jaga kéné carané. Iya, lebo li klungkung, lebo kéné. Ajak ke kéné. Apa nih tuh? Saya tadi ngomong santai, iki bedik pas kenyat-kenyat. Lebo klungkung, lebo kéné. Saya kadang ci pedih lén tuni. Dak li klungkung mula kéto. Oh, bin, bin, nyangka, nyangka pegat buat bohong. Dak li klungkung, dédé kaki jani ini meneng kaca dekat sepéda. Buat bohong, ci pesu benar bedik ulih-ulih ya. Engkén. Mak, mak, gimana makan? Uling Klungkung. Ya, cara cai uling Gianyar, uling Badung, patuh. Engkén. Yén ajak ngorta bisa 3 bulan sing berangkat kunci. Béh, maksud ci engkén. Cang baru di Singapadu. Engkén. Ngéngéng aja né meneng kajau. Negak pédau. Aing lembet bungut ci. Yén cara jalan lalah kaki dia meneng kaja negak sepéda. Sekan. Dengang. Dengang. Ya, ada Gianyar tuh sing konya, sing belet yang Gianyar kan nak beda. Banyak sih yang di Singapadu bahasa itu gini, singkat, padat, dan tidak jelas. Tidak jelas, hijau, tidak jelas gitu. Singkat, padat, tidak jelas. Ci meli umah cang, tepuk ci mémén cang. Oh. Ngéngéng. Ngéngéng. Mémé, sengeng di jo. Oh, sengeng di Lenyar tan likul. Artinya? Di Balai Banjar, di Peten Bali Kukul. Singkat. Singkat, padat, dan tidak jelas. Singapadu tidak jelas. Singapadu tuh. Oh. Yén cara Klungkung di darat aja, di anu lén. Lén. Di nusa. Di jo ada bin, di jo ada bin. Di nusa, nusa lén. Oh, nusa Penida? Cang mara ngigel, ngigel kemu nusa. Wih, wih, Pak Lola, maru, teka niki. Pak Lola dia ngigel, niki sareng sami gitu. Nggih, tiang kang ngigel, mémé barong. Bapa barong, kata. Wih, cang sing apa barong mai, kata. Mun apa? Mémé bareng. Basa nusa tuh, mémé bareng. Ulian anginé baret mémé, angin baret mémé bareng, bareng. Oh. Bapa, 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 bareng. Bareng. Tareda, wak nawang tu. Tu nusa tu baca nusa. Au. Kita nusa. Tepuk cang, mara cang tuun uling jukung. Tepuk cang ada nak muani, ngaba sampi lah sini. Ngaba sampi? Ngaba sampi, sret. Sret. Kita majalan, kita mengkilit talin sampi. Mengkilit. Mémé Ratu, Déwa Ratu, niki talin sampi, nyengket. Wih. Di pura kita. Apa? Di pura lah, di orang kita. Di pura cang menawang, di pura. Men tu mana apa, Ranci? Talin sampiné nyangket. Mana ci kéto? Basa nusané talin sampi nyangket. Kalau Nah, mula tara ada kéto mula munyi nusa. Begitu. Tara ada wanawan tu. Lah sampai yang ke. Eh, Lolak, taén kejadian, cang masih taén. Kéngkén, Ci? Makiré nangkil ke Pura Dalem Ped tuh. Cang liwat, sret. "Bapak, sampunang mrika, sampunang mrika. Ada sampi lép sing medli." Oh, sampi muani. Sampi muani to. Sampi muani. Sampi muani. Sing misi kit. Sampi muani. Banyol sing muani. Wah, sing misi tali. Sing misi tali. Lép sing les dan sing misi tali. Oh, sing misi tali. Misalnya sampi lép sing medli gitu. Sing misi tali. Sing tali. Bungut ci pas nyangket bahasa. Ih, ih, kalian berdua jorok sekali loh. Iya, omong. Aku Sucat Pelabong. Bungut ya. Dan lekul. Dan lekul dah apa? Kita bahasanya. Cang telepon aja mémén cang. Lah, lah, lah. Mémén ci di Klungkung. Au. Ci telepon ah. Rainan jani. Oh. Cuma kelu, cuma ngoyong di Batubulan. Oh. Dan rainan odalan di Pura Dalem, mulih, mulih iban ci ketang cang. Benar saja. Au. Ci muspa. Nah, mulih. Énggalan cang mulih ke Klungkung. Waktu ni. Au. Ui. Mulih cang ke Klungkung, sret, mudah, wah, ke pura né cang. Langsung énggal cang manus, énggal cang manus begitu makaman, set, ke pura cang. Ke pura. Ke di pura. Iya kan? Negak cang. Di muka pang, yén Ida Betara pesu pang simalu cang tepukina. Wih. Pang mertone pang simalu. Simalu. Au. Begitu ada pengénter wong kéné aja, pengénter pemuspa. Au. Ida dané semeton titiang sareng sami santukan dan di jero mangku sampun usah ngawekasang aturan duéné. Hah? Ngiring mangkin ngaturang panca sembah. Eh, oh. Oh. Begitu, begitu. Acang simalu cang bakti. Mangkin muspa puyung sareng sami. Puyung. Om adityasya param jyotir rakta teja namastute sweta pangkaja madhyastham bhaskare namastute kéto. Apal ya, Pan? Apal. Menak ndédon bakat apalang uling pidan. Oh, gitu. Sut to langsung muspa. Muspa, sut muspa puyung putih pakai sret ati boping lima. Boping lima. Suud memuspa jani. Hah? Mangkin Ida dané sampun muspa sareng sami, mangkin jagi nunas wangsuh pada Ida Betara. Nunas pada? Nunas wangsuh pada. Au, jero mangku nunas wangsuh pada di gedong kangin. Jero mangku nyén? Jero mangku istri. Hah? Belingsir. Ah, belingsir sajan. Mangku-mangku jumah cai lingsir-lingsir makejang. Oh, 80-an makejang. Jero mangku lingsir. Au, kainé ngabén rombongan cepokan mangku kejang. Pi omong ki. Set mara nedu. Nunas wangsuh pada. Mara nunas wangsuh pada. Oh? Jero mangku pih kepangluh, jero mangku. Jero mangku. Kepangluh. Ratu, Ratu Betara, wénten paica tedun. Paica. Mirah delima, mirah delima. Di tirtané lah. Di tirtané misi mirah. Mimih. Wih, cang, cang paling maluna, cang. Oh. Jero mangku coba tingalin jero mangku, waduh, sajan misi mirah. Tunas, tunas, tunas. Tunas. Cang si paling si malu nunas. Siup, siup, siup. Pang malu man merta. Luung, luung, luung. Tis, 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 bakta siup, siup, bakta pengklu, sret, bakta ya sut, cang nunas. Bakta nyaman cang paling nunas, mengko. Oh, nyaman paling, ayo. Au. Oh, begitu? Besrut maren ten jero mangku. Waduh, ratu jero mangku, aduh. Jegigin mangku metlempung to. Oh, sing mirah. Kadén cang mirah, kadén cang. Adi barak bisa. Jero mangku uling suruh 20 tiban mesti sing mako amat barak gigi to dadi. Kadén cang seken. Metlempung ke tirtané orang mirah lima. Cang ajak makejang utah-utah dadi. Keliru to ada. Keliru. Aduh, nak belingsir ke sisu, sing tawang, nak gigi ini ulang gigi. Sing tiang lem Alteco, nangon lem. Tapi perlu jadi pengumuman. Engkén. Ampunang linggih jero mangku bagi palsu. Oh, di gitu. Sampunang né bongol-bongolan. Oh, di gitu. Mengatur kucit kunyit dengan. Niki Ratu Betara semeton niki. Niki banyak duéné ngaturang kunyit. Lah kucit. Sing dah. Engkén. Zaman nak saya uyung-uyungan. Oh, begitu. Au, dinginé sing kotak-kotak. Saja. Sap ngambek jaket, main. Dong suba cai sing orang-orang. Ini lengan ci bajaket. Ah. Sing seken pang mati nih. Dinginé sing kotak-kotak. Saja men kéngkén ada orang ada di jago ini kéngkén. Dija nih. Di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Saja gupuk.